Bia kä mal kä Nuɔr Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruac banɛ liŋ ɛ kän kɔn wä guäthdɛ. Ɛ ruac banɛ liŋ ɛ kui̱ wut ɛ mi ci graduate kä Juba University, ɛ mi ca yath kä ca näk, ca näk ɛ cuäär rɛy wec kä Juba. Ɛ kän kɔn wä nhiam, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɔr Online TV, ŋäc kɔn ni ɣöö la kɔn rɔ dan thiecɛ ni ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t der subscribe, kä mi ci ji̱ ram mi ji̱ di̱t der jɛ nyuak kä nath kɔ̱kiɛn lɛr ɛmɛ. Ko bi lɛr bi kɛn kula cup kä ji̱, der notification der jɛ tuany. Luthɛ dan la jɛ jiök ni ɣöö pay duɔ̱ɔ̱r pay lath rɛc, ko bi lɛr in kɔn ba nööŋ kä bikɛ cua liŋ i̱ gɔaa. Mɔ kɔn rɛy lɛr kɛnɛ mɛ rɛy wec kä South Sudan, ca ram mi pay thok duel gɔrä kä Juba University ca jɛ yath kɛ ŋɔm. Ca yath kɛ ŋɔm rɛy wec ɛmɔ ram mi nɛn in thurdɛ mɛ, ca jɛ yath, ca yath rɛy wec in wi̱ni. Ɛn wut ɛn ca yath cɛ li̱w. Ɛn wut ɛmɔ tëëkɛ run ti 26. La run dɛp kädɛ. Jɛn pay thok duel gɔrä mëë thaar rɛy wec kä Juba University. La jɛn duel gɔrä mɛn dan ɛn mɛn thuk thi̱n jam Juba. Jɛn nak jɛ rɛy duɔ̱p kä Juba, kulɛ la gua̱th cɔal kɛ Muniki Bill Palm Road. Jɛn gua̱th dan ɛn yath kɛ jɛ thi̱n kɛ jɛn gua̱th dan ɛn ji̱ jɛ thi̱n. Ɛnɔ, jɛn nak jɛ kɛ jiɛc la̱t rɛy wec kä Juba. Kä nɛy tin nak kɛ jɛ kiɛ ram dan ɛn näkɛ, ca lat ɣöö kɛn kɛ gɛŋni kiɛ nikɛ ni. Nɛy ti kɔn ti la cuäär, ti la nyiŋ na la ka mac kɛ wäär. Ɛn wut ɛmɔ cɛ thuɔ̱k kä public administrations kɛ pay wäär rɛw kɛ ruɔ̱n 2023 rɛy wec kä Juba. Jɛn nak kɛ jɛ ruacɛ kɛ telephone kɛ thok thiaŋ. Ɛnɔ, jɛn jälɛ jiɛɛn cɛ wä jal, kä jälɛ wi̱i̱ car. Lo jälɛ kɛ telephone dɛ ruacɛ, ci mi la raan a ruac kɛ telephone. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua cu yath nɛy tin kɔn tin la cuäär kiɛ tin go̱r kɛ naŋ kɛ nyiŋ naath. Ca lat ɣöö ca ram mi dan näk ca jɛ kɛp ɛn wut ɛmɔ. Ɛn gɛŋ dan näk raan kiɛ nikä kiɛ dee kɔn cɔl i̱ cuär. Cɛ lat ɛn nɛ ɛ jɛn ɛn, ci wut ɛmɔ cɛ thiec kɛ telephone dɛ lo dee a ka̱m telephone ci wi̱cdɛ cɛ kulɛ buɔ̱m. Cɛ lo̱k ɛn ɣöö kɛmɛ telephone dɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ thil mi dɔ̱diɛn mi cɛ cu lat. Cɛ jiök bä jɛ yieth kä cuɛ cu yieth kɛ ŋɔm. Jɛn i̱ cua cu yieth, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn li̱w kɛ jɛ. Ca kɛp ɛn ram ɛmɔ, ca kɛp ɛ kumɛ South Sudan, ɛn gɛŋ ɛmɔnɛ. Mi bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn a jiäk ɛn ɣöö ri̱w nɛn ti ŋuan kiɛ gɛŋni kiɛ cuäär. Min nhiam, min tuɔɔk riɛk ɛ kɔaŋ. Ala rik ni ciaŋ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛ kɔaŋ la ka tuɔɔk ɔ. Ɛnɔ. Kɔaŋ ɛ kɛl, tap mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kɛn kɔn tin yar kɛ ŋuɛ̈ni ɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Kä dee tiɛni mi ka̱n kä kɔn woc kɛ ɣöö ɛn kɔaŋ kɛnɛ tap. Ci kɛn, mi ram mi ma̱a̱n kɛ la normal person kiɛ ram mi päl wi̱cdɛ cɛ dee kual ɣöö thil ŋuani. Ɛn ɣöö buuni kɛ ɣöö bä ji̱ näk ɛmɔ. Nɛmɛ da̱a̱ duɔth ɛ jɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn jek ni ɣöö näk kɛn na thil mi dɔ̱diɛn mi la latdiɛn, ɛ jɛn mi li̱w na kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö mɛthkɛ, ɛ mɛni dee nyi police ni nɛy ti kɔn dee na kulɛ gaŋ. Ɛ dee kulɛ kɛn dee ci ŋuɛ̈ni ci kɛn mɛthkɛ kɔaŋ, kä ci kɛn na näk, kä ci kɛn na näk. Näk kɛn na kɛ ɣöö nɛy ti kɔ̱kiɛn guic kɛn kɛn ɣöö näk kɛn na kä thilɛ mi lɛl kɛ kɛ. Ɛn kui̱ telephone kä ca ran ca i̱ dee näk kɛ jɛ, bi wä näk ni raan kɛ jɛ, i̱ kɛ ɣöö cɛ i̱ pen telephone. Ɛ ɣöö kɛn cuäär, ci mi ŋäc kɔn la kɛn yieen a la kɛn ka bath. Mi kɛn raar rɔ dee kɔn rialikä. Duŋ mi ŋäc jɛ ni dɔ̱ŋ ciɛ cɛ ka̱mɛ, duŋ ni ɣöö ca ja̱ ŋa̱ckɛ. Ɛnɔ, la raan ŋi̱i̱c jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ cuɛr mɔ mi ni nyieny, dɔ̱ŋ dee jɛ däk. Kä kɛn kɛ nɛy ti ci li̱w, cikɛ li̱w cuɔ̱ŋ, ku raan bi na dɛɛr rɔɔdɛ. Ɛn ɛmɛ ji̱ riɛk dan ci tuɔɔk ni ɣöö ca wut mi ci thuɔ̱k kä jam Juba University, ca jɛ näk kɛ jiɛc la̱t, gɛŋni kiɛ cuäär tin kɔn ɛ la̱w telephone na la ka mac wi̱i̱ car, jäl jɛn kɛ thok thiaŋ, kä Munuki Road, jɛn gua̱th dan ɛn wa, tikdɛ wa jɛ bathin. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di liŋ, please nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ dee ni kɔ̱kiɛn dee kɛ na liŋ, kä dee na rin, dee ran dee rɔɔda gaŋ, kiɛ dee na rin gaŋ, kɛ ci riɛk kiɛ dee tuɔɔk kä ran. Kɛ kä rik ti ti, kä rik kɔn la tuɔɔk, mi ca kɛ käm na kä ca kɛ liŋ. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ci raan cɛ bia jäl kä ruaar dɔ̱ŋ di nɛy rɛw nɛy diɔ̱k, kä cia bi jal bɛ gua̱n di cuɔl cuɔl ti dɔ̱ŋ di ji̱ moc kɛ riɛk thi̱n. Bi jal gua̱n mi gɔaa bi wä cieŋ kɛ cäŋ däär, nɔmɔ jɛn raan dee kɔn liŋ, ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.